Kisa tam sana muchung tini ani birthday phai to tongthokha sadi. Tongthokha. Belai da? Khorang to de. Belai tongthokha. Birthday ni bagwi. Sorry, birthday. Nini cherai da. Happy. Kuri, kuri, aku tanya. Finally guys, ang tini boro sokpaijak sidini pore vlog riya balok sukha, tabuk se vlog khainani chengsu guys. Tamni bagwi hinkhe ang time maya do vlog rok rinani bagwi, hinkhe kisa busy ni bagwi, hinkhe tabuk hinkhe to ang video no ri thangsinai, hinkhe to tabuk hinkhe to norok saimankha na thumbnail title nugwi haya da ang tabuk boro sokpaijak, tini hinkhe to ani tamo norok sikha na ani cake nana phaijak tini hinkhe nokphai bai phaijak ta. Khowai o, hinkhe tabuk cake twlang baikha hinkhe nogo thangnai, hinkhe yang bo sal bo thangwi tongkha, chwng phaimani kisa sal wngwi tong mani thangwi tongkha ta, hinkhe yango cake rok nabaikha, namani yagulo hinkhe ta cake teibo naithok tongo, tabuk hinkhe thangsinai chwng. Hinkhe thangwi yakoni tabuk khe ta video rok khlai manglak guys, hinkhe video rok khaina phano se ang khe gari rok kaiya bole bokhorok simi hima hai tong so, hinkhe norok nai tongni se gari. Tamo phalwi tong so norok? Tamo belum sok. Sorry, birthday. Nini cherai da. Ang dek dek bara asai nako. Haini bagwi da. Mayo maro khata. Kita suru khuna belum sulai drop siko. Kono phan khlai ko aswkno. Ro, do phan ke. Atiya ang ta khoini phai mai chai o jong chai pai drop hwnba. Finally, tabuk hinkhe iko. Tabuk no decoration rok, mane tamse ani birthday ni decoration rok sungwi paidrop bahai wngkha paikha comment khe sabai guys no naithok baikha. Hinkhe tabuk hinkhe ang khe cha jogar gana, hinkhe ani dol rok bo phaijak baksa, hinkhe phaimani yagulo hinkhe ang cake rok ranai, hinkhe norok nai tongdi. Hello guys, finally tabuk hinkhe norok to tini hinkhe to ani birthday saima baikha na, hinkhe ang phungo bo post khe heri rikha, hinkhe ang phungni hoite video khaina bo ani time maliya tei jora maliya, hinkhe bwkhanai rok taphano khalchiya kho do, ani bwkhanai rok. Bwkhanai rok khaljak baiya kho, hinkhe yang oi ko lepti rok tiya khalai tong kho, hinkhe teibo khalai tong kho do tiyar, hinkhe tei ani dol rok baksa phai tong kho guys, hinkhe norok abono soya khe naitoni hinkhe ani decoration rok bahai wngkha, tini hinkhe to ang nogo khaisio, hinkhe thangnai o hinkhe ang dol rok bai wngkho mane nogo khailiya, hinkhe tini hinkhe to ang nogo family rok bo tongo, hinkhe ba family rok bai khaisinai. Thangnai o hinkhe ani dol bai khaikhe ang paro khaio hinkhe taklai hinkhe kono khaikhe da guys, bwkhanai rok khalchiya kho hinani hinkhe pura pura se hinkhe yang ani dol paikhe se ani bwkhanai no bal khainai hinkhe ani bwkhanai khe kisa phano kono khaijaya hinkhe mwkhang no khaijak jotono paikha. Bahai na ono. Hari lisa nujak phaide. Nujak phaikhe kondo. Pai phuru ready phuru nujak lainai hai na. Hello guys, hinkhe eko tabuk hinkhe chwng already ready paikha, hinkhe hachiko hinkhe ang bwkhanai rok khalchiya do, hinkhe tabuk hinkhe bwkhanai rok khali oni no khilip rok beri paikha, hinkhe na chapa hinkhe sabaidi, hinkhe tini hinkhe ko baksa hinkhe tiya khalai tongo ani dol rok, hinkhe baksa hinkhe phailai tongo, hinkhe borok no naisingwi tongkho ta, hinkhe kisa tam sana muchung tini ani birthday phai to tongthokha sadi. Tongthokha. Belai da? Khorang to de. Belai tongthokha. Hinkhe finally, tabuk hinkhe jotono sobai baikha, ani dol wngthok, ani mwnaisong jotono sobai baikha, hinkhe tabuk hinkhe cake ranani digi thangwi tongkha ta eko guys, hinkhe norok naiwi tongdi, hinkhe jang video khainai tongo, ani dol se khaio do, hinkhe bo waisa phano video khaiya kho, hinkhe ang bo khaiya ta, hinkhe video rok khe tamsa naikhe video ni tamsa rok tamo rok kisa naiphikhe tongkha video rok wngkha mo. Kosong teibo wngkha, kebeng teibo wngkha, video rok line se kwrwi kha, hinkhe hai phano guys norok kuno mane hamya ta sadi, hinkhe omo video to ang khlaiya do, hinkhe ang bo khlai bahai khlai mano bana, hinkhe ani dol bo khlai maya, hinkhe bo video tini se first time video khaio, hinkhe bo khaina rwngya tamsa, hinkhe hai phano naidi. Ani dol no samani do, omo hai khe video khaidi hinwi, hinkhe ani dol omo hai khe video khaidi hinwi ang phunugwi rimani, bo omo hai khe khailiya, hinkhe mo hin video hinkhe ani mwnai ni thani se mana ha se bo ang do, hinkhe ani video rok to mane aswk kaham se wngliya guys, tei tamo khaisana ba hai phano norokno phunuknani bagwi ang odek modek kosa mosa phano norokno phunukna bagwi ang try khaikha ta, hinkhe tabuk hinkhe to cake rok rai paikha, cake rok ramani yagulo hinkhe cake rok tugui tonglaikha ta, hinkhe norok tei kaisa kok swngwi mano tangni mom papa no khai phunukya tang cake rok chariya hinwi. Hinkhe ani mom papa no phaidi hinmani hinkhe borok mami songwi pailaiya nanglai tongkha hinkhe tei bisingo tei parani borok rok bo mane chini jati gosti parani borok rok bo phaijak hinkhe aboni bagwi borok oro phailiya mami rok songlaina pailailiya hinwi hinkhe ang khe uansukha ani dol bai cake rasinai aboni pore ma songno cake rok goriwi tugui charisinai hinwi uansukha ta hinkhe. Tabuk hwnkhe tei kosong cake rok rai pai yakon bai tugui chalai tonglaikha hinkhe eko chwng chalaimani yagulo hinkhe tabuk hinkhe jotono no mane ani je oro phainai rok jotono no cake rok mane bagwi yakoni charinai ta hinkhe tini bai chwngno.